Ayo kita mulai dari semangat. Sinusitis itu adalah peradangan pada rongga wajah kita, pada rongga tengkorak kita. Ada beberapa banyak ini rongga dalam kepala, tapi yang biasanya terinfeksi itu yang ini atau yang ini. Sehingga kalau kita pilek berkepanjangan, hidung buntu berkepanjangan, alergi berkepanjangan, maka resiko untuk menjadi sinusitis akan menjadi lebih tinggi. Sehingga apa yang kita lakukan? Sebaiknya berobat dulu, memastikan bahwa ini sinusitis atau bukan. Kemudian kita jaga imun kita supaya tidak terkena pilek, batuk, ataupun alergi yang berkepanjangan. Oke?